Kaza ta kunpanha-nu, já ki bu ka pode sta li prezenti li na Santiagu pa bu enkunpanha Festival Areia Grandi. Bon, nu kaba di obi Léo Pereira, el ki ajita públiku la di kel otu ladu ku ses diferenti stilu di múzika i gósi nu ta ben da un palavrinha ku el inkuantu kel otu prósimu artista ka subi palku, inkuantu sta la so ta pripara. Léo, tudu bon? Sta bon, i bo? Mi tanbe sta dretu. É bu primeru bes nes festival? Primeru bes, primeru bes. I modi ki foi? Fantástico, foi fantástico, foi fantástico. N ta spera volta más vez. Ta spera? Foi fantástico, foi fantástico. Público espetacular, ambiente, tudo. Tinha tudo pa ser espetacular mesmo. Tudo, tudo condições. E kel ki bu pripara, kel priparason ku faze foi kel kel meta ku stabelese na priparason, bu konsigi atinji kel objetivu li? Ah, é, é, é supera nha expectativa, é, su, é supera nha expectativa, yeah. N sa esperaba um kuza más tímido, mas afinal Ba foi esperaba foi. es tudo agitação. Yeah, mais, mais tímido, mais quieto, mas enfim, foi, foi supera nha expectativa, então sou muito contente com isso. Ainda bem. Léo, vou fazer um novo trabalho recentemente. Contar um pouco modi que foi surge esse tema de música, contar um pouco para o público lá na casa. Nos vida, nos vida dja, nos vida sai há um, há uns 10 dias atrás, se não me engano. Nu ten stadu ta resebe txeu feedbacks positivos. Público sa ta gosta, dja nu odja ma es sa ta gosta, es sa ta partilha. Dja nu sta kuazi ku 200 mil vizualizasons en tão pouco dia. Então nu sta muito contente ku isso. Foi só mais um, foi mais um música di, di um EP ki ten stadu ta lansa desde então. Undi dja nu lansa 4 música e falta kel um ki ta estreia próximo semana. Kel último música di EP Propósito. E pamodi ki é nos vida? Konta público lá na casa. É nos vida, pamodi música ta fala, além de ta fala di nha vida, e ta fala di, di vida di monti algen. Então por isso, qualquer algen pode abri boca e fla nos vida. Então é mais ou menos, é, é mais ou menos pensando naquel, naquel, naquel ideia lá que dá aquele nome lá. Ah, ok. Dja dá-nu um spoiler ali, mas sa ta ben sai mais um música. Modi ki sta bu agenda hoje em dia? Graças a Deus tem stadu ta corre direito, nu staba, nu staba meio, nu staba meio parado pamodi nu, pamodi por opson, por opson nu quis para uns tempo pa nu finaliza trabadju, pa nu lança trabadju depois pa nu volta, pa nu volta agenda shows. Dja nu ten, dja nu, dja nu sta ku, ku agenda bastante tranquilo. Nu tene shows não só pa li, também pa Europa, sa ta caminha manenti, yeah. Já agora, conta-nu um pouco a diferença ku ta sinti na atua na um país que é ka di bo e também um país kel que é di bo, undi ki bu nasce. Kal que é diferença ku ta xinti? É, kela, kela é óbvio, né? É óbvio, qualquer, qualquer fidju di terra ta kre recebe, ta, ki ta recebe carinho na terra igual ou mais kel ki ta recebe lá fora é, é sempre midjor. Então, é outra coisa, é ka tem, é ka tem explicação, é ka tem explicação, é outra coisa. Vibe é totalmente diferente. Completamente diferente. E qual que é o palco preferido que eu subi nesse tempo de trajetória? É palco preferido, é palco preferido é... Que marcou? Que marcam, Kelly já marcam. Kelly já marcou? Kelly, Kelly já marcam e vários outros também marcam. Então, não tem, graças a Deus e graças a tudo quem que te apoia em trabalho, não tem estado tá, tá conquista mais palcos. Então, aquela que é nossa ideia, aquela que é nosso propósito, então, não acha mais tá agora. Não acha mais não no caminho certo. Está no caminho certo. Yeah. Qual que é a expectativa que o pessoal lá de casa, os fãs por esperam, tipo? Trabalhos novos, para semana já me falou, tem mais um trabalho novo e tem muito mais ainda que já está já concluído, passei. Então não está batendo aguenta, não está batendo lança aos poucos. Ok, deixa duas palavrinhas para o pessoal lá na casa aqui. Só solta com o Joe nesse exato momento, deixa a palavrinha para os fãs. Kuzê ki N ta fla é pa nhos ser filís, família, nhos ser filís, nhos buska sénpri sta sta dretu, ser filís i da i resebe, da bu ta resebe más amor, kel-la ki é inportanti. Pois é. Léo, nos di nos parti nu ta dizejou votos di más sucesso. Obrigado, muito obrigado. Ki bu ta ben trazendo sempre coisas novas, principalmente ali na Areia Grande, já que foi um marco pa bo. Exatamente. E txeu sucesso ki nu ta dizejou. Muito obrigado, muito obrigado igualmente pa nhos tambe, ok família? Nu sta djuntu.